Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациа абдырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Урыстәыла атәылахьчара аминистр Сергеи Шоигуи Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи реиԥылара мҩаԥысит. Дара аиҩызаратәи ашәарҭадаратәи азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аслан Бжьаниа Сергеи Шоигу иҭабуп ҳәа иаиҳәеит аиԥыларазы. Ҳтәылақәа рыбжьара арратә ус аганахьала ицәырҵуа азҵаарақәа зегьы иаарласны ишыӡбахо азы агәра згоит, иҳәеит Аԥсны Ахада. Аиԥылараҿы иара убасгьы иазааҭгылан Аԥсны арбџьармчқәа рырҿыцразы афинанстә цхыраара иадҳәало азҵаарақәагьы. Жьҭаара 13 рзы, 13 асааҭ рзы, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррахь зхаҭара шьақәыргылам ауаҩы Аҟәа Гарант банк ахыбра арҭҟәацга аҵоуп ҳәа аҭел дасит. Иаарласны аҭыԥ ахь инеит азинхьчаратә усбарҭақәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрреи ашәарҭадаратә маҵзуреи русуцәа. Ахыбра иҩназ ауаа дәылыргеит. Арҭҟәацга аԥшааразы аус руан акинологцәа. Асапиорцәа абанк аҩныҵҟа аԥшаарақәа мҩаԥыргеит, аха арҭҟәацга ҳәа акгьы рымбаӡеит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуа. Обследовано отделение Гарантбанка. Значит, обследование провели кинологи Министерства внутренних дел совместно с сапёрами службы госбезопасности и представители МЧС. Ничего не обнаружено, информация оказалась ложная. На данный момент будут проверяться ещё офисы Гарантбанка в городе Сухум и в городе Очамчира и Гагра. Ведётся работа, значит, по обращению, которое поступило в дежурную часть Министерства внутренних дел, ну, будут выясняться все обстоятельства, о чём, наверное, вам сообщим уже дополнительно. Арратә прокуратура атәылахьчара аминистрра аҳасабеилыргаҩ лганахьала ашьауӷатә ус хацнаркит. Лара аҳәынҭқарратә маӡа ахьылраргамаз азы. Ари аинформациа апрокуратура хада асайт аҿы иҟоуп. Имаӡаз атәылахьчара аминистрра аматериалқәа афлеш-карта ашҟа ииаганы амедицинатә пункт аиҳабы илҭеит. Убри аан Аԥсны аҳәынҭқарра аинтересқәа ааха рыҭаразы ашәарҭара аԥҵан. Иара убас аҳасабеилыргаҩ имаӡаз аинформациа зныз афлешка ҩымчыбжь рыҩныҵҟа лхы иалырхәон. Ҳазну аамҭазы арратә прокуратура аусеилыргаҩцәа иахәҭоу аусурақәа мҩаԥыргоит аматериалқәа реизгаразы. Жьҭаарамза 12 рзы аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахыбраҿы ақалақь аԥшаҳәаҿы хҩык ауааԥсыра рышьра аус аилыргара иацҵан. Уи ҟалеит 2019 шықәса аԥҵарамзазы. Ашьразы иаанкылоуп Ерик Чкадуа, Беслан Бганба, Аслан Блабба, аишьцәа Даҭои Димури Ахалаиаа. Зус рыӡбо, иара убасгьы абџьар изакәанымкәа ахархәареи атәым мал аимҵәареи рзы ахара рыдыԥхьаӡалоуп. Ахҭыс шыҟалаз збаз хәҩык ашаҳаҭцәа иразҵааит. Аус еилыргара далахәын аиҿахысраан ишьыз Доминика Ақырҭааԥҳа лан. Аус еилыргара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Гал араион апрокуратура ашьауӷатә ус хацнаркит аамҭала иаанкылаз Анри Аҭеиба иҽшьра инамаданы. Аус хацыркуп Гагра раион аамҭала аанкыларҭа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡози аҷаԥшьаратә хәҭа аиҳабы рганахьала. Абри атәы аанацҳауеит апрокуратура хада апресс-маҵзура. Алхратә комиссиа хадаҟны имҩаԥысит аусутә еилатәара. Уаҟа излацәажәоз зҵааран алхратә система аԥсахрақәа алагаларазы азакәанԥҵаратә жәалагала аҟаҵара. Убри инамаданы акомиссиа алахәылацәа аус адырулоит хә-проектк. Уи аҳәынҭқарра ахада идыргалараны иҟоуп. Апроект аҿы излаҳәо ала, аԥсахрақәа алагалатәуп алхратә зин азы азакәан. Уи инақәыршәаны, иаҳҳәап, атәыла ахада иалхра, жәлар реизара адепутатцәа ралхра уҳәа егьырҭ азакәанқәагьы ԥсаххоит. Акомиссиа хада алхрақәа рымҩаԥгара, уи шымҩаԥысуа апроцесс хылаԥшра аҭара уҳәа инанагӡо аусқәа рацәоуп. Иҳамоу аԥышәа излаҳнарбо ала, алхрақәа раан иаҳԥылоит ауадаҩрақәа маҷымкәа. Убри инамаданы, иалаҳгаларц иаҳҭаху аҿыцрақәа анаҩс алхратә комиссиа хада аусура арманшәалоит ҳәа азгәеиҭеит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа. Ҿыц асостав иҟало, дара рзын еиҳа иманшәалахозар ҳәа, дара рзын убра статус уҳәома, иарбаны аҵаны акәзаргьы, социальная сторона ҳәа нас ирҳәоит, абри нас поддержка ҳәа иҟоу социальная, нас, абри 15 шықәса абра ус иуан, ипенсиа иаҳәом, ивстаж иаҳәом, ус шиуазгьы иаҳәом, иарбан. Алхраан Аԥсны аԥсуа апаспорт змоу рызынтәык иалахәуп алхра. Рызынтәык, рызегьы ртәы абра иарбоуп. Акомиссиа азы мацара акәӡам. Ара акомиссиа анаҳҳәо, ара Центральная избирательная комиссия рзы мацара акәӡам ара иарбоу зегьы. Ҳарҭ акомиссиа иҳамоуп 1500-ҩык ауаа, иахьа нас хәыҷык ацаҳҵеит последний, 1500-ҩык ауаа иалоуп акомиссиақәа зегьы. Уи аучастковый ҳәа иашьҭоуп, окружной ҳәа иашьҭоуп. Урҭ, иара 15 шықәса аус иуазар, уа 20, 25 шықәса аус зуқәогьы ыҟоуп. Урҭгьы акымзаракгьы иарбаӡам, уа рыцхыраара аума, улафахәума, ҽакума, улафахәы ҳәа нас мышкы азын иахьҭыҵуа азыҳәан убра иарбоуп 2000 мааҭ. Иаҳарбеит излаҳалшоз ала абарҭ апроектқәа рҿы, убри иарбаны, нас заҟа иаҳзаҟаҵаз ҳаздырӡом, ҳара иҳазҳәаӡом, абри зегьы иреиҳа еиӷьны ҳара иҳалшеит аҟаҵара ҳәа акәӡам излаҟоу. Акымзаракгьы уҩыза ҳхахьы инаҳгаӡом. Убри ауказ ыҟоуп абра азин ҳазҭо убри аҟаҵара. Апрезидент убри иарбаны, мамзар аӡәгьы ҳадимҵеит. Аӡәымзар аӡәгьы ҳадимҵеит, абри ҟашәымҵарада ԥсыхәа ыҟам, мамзаргьы абри абас ҟашәҵароуп ҳәа. Насгьы ари рыдрымкылар, уҩыза ҟаларгьы, значит, иалшоит ҳәа ҳаргьы ҳгәы иаанагоит. Жьҭаарамза 12 рзы аоперативтә штаб аинформациа ала уахыки ҽнаки рыла ҳтәылаҿы акоронавирус чымазара зыхьыз ҳәа иалкааз рхыԥхьаӡара 235-ҩык рҟынӡа инаӡеит. Иахьатәи аамҭазы аҽыхәышәтәразы аковид госпитальқәа рҿы ишьҭоуп 279-ҩык. Урҭ рахьтә 50-ҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Убри аан ареспубликаҿы алаҵа ҟазҵо рхыԥхьаӡара маҷуп. Ауааԥсыра алаҵа аҟаҵаразы агәыҩбара рымоуп. Ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроуи, насгьы алаҵа аҟаҵара иалшома ичмазаҩхаз ауаҩы иеиқәырхаразы? Ишәыдаагалоит иҷыдоу анҵамҭа. Ачымазара ҿкы цәырҵижьҭеи ҳтәылаҟны иааизакны уи зцәа иадбалоу 29 нызқь иреиҳауп. Урҭ рахьынтә ргәабзиара шьақәдыргылахьеит 24 нызқьҩык инареиҳаны. Ашәҟәы иҭагалоу адыррақәа рыла ачымазара иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵхьеит 428-ҩык. Ҳтәылаҟны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҵыхәтәантәи адыррақәа излаҳдырбо ала, уахыки ҽнаки рыла ачымазара рцәа иалоуп ҳәа 200-ҩык инареиҳаны иалыркааит. Убри аан ПЦР-тестқәа азҭаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан асезонтә грипп зыхьуазгьы. Иахьа иҳарҭаз аинформациа 700-ҩык рҟынӡа атест арҭеит. ПЦР-тест, уи иаанаго убриоуп, нас рыбжьшәҩыкгьы ачымазара рцәа иалан. Нас уажәы ачымазара рцәа иалаз уи акоронавирус акәӡам, аха нас иарҭеит, убри иацәшәаны иарҭеит. 700-ҩык рҟынӡа 233-ҩык нас ичмазаҩхаз ҳәа ҳҳәеит. Егьырҭ, уи нас уажәы ҳара асезон ла иҳауа ОРВИ, ОРЗ авирусқәа ыҟоуп, нас ротавируск ҳәа иҟоуп. Абарҭ авирусқәа зегьы-зегьы уажәы ицәырҵны иҟоуп, ирацәаҩны ахәыҷқәа чмазаҩуп, ауаа чмазаҩуп, уи есышықәса иаҟан. Ҳара уигьы азгәаҳҭоит, уигьы нас ахәышәтәра иаҿуп ҳҳақьымцәа. Иара убас исҳәарц исҭаху убриоуп, ҳара иҟаҳҵеит азаказ агрипп аҟынтәи авакцина, Гриппол плюс ахьӡуп, уи 2000 цыра азаказ ҟаҵоуп Аминистерство здравоохранения рыбзоурала, иааргараны иҟоуп, нас иазҵаауагьы рацәоуп агрипп аҟынтәи авакцина, егьи амчыбжь рнахыс ҳалагоит ҳәа, иашааилак ҳалагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Есыҽны ахәышәтәырҭақәеи аполиклиникақәеи ирыдҵало ҳтәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еизҳауеит. Абраҟа иазгәаҭатәуп ачымазара аламырҵәаразы иалагало аԥкрақәа, асабрада аныҟәгара, асоциалтә дистанциа, ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәа мап рыцәкра уҳәа ирықәныҟәо даара ишмаҷҩу. Уажәы ҳтәылаҿы аларҵәара змоу авирус ҿыц еиҳа иуадаҩуп. Уи ауп еиҳаракгьы ауааԥсыра ирыдырбало. Исҳәар сылшоит, ҳҭагылазаашьа даара иҽеиӡам. Избан акәзар, ҳчымазцәа рхыԥхьаӡара иацлеит. Урҭ ачымазцәа рхыԥхьаӡара иацлеит, аха уажәы нас аҩны иухәышәтәуазар, уи ҳамоуп ҳара аҳақьымцәа, амбулатортә хәышәтәырҭа аҟынтәи урҭ ирхылаԥшуа, нас аҭел аимадара рымоуп, егьиуп. Аха уажәтәи иҟоу аштамм, уи ахԥатәи аԥшьбатәи амш азы ауаҩы иҭагылазаашьа цәгьахоуп. Иаразнак нас дышьҭаумҵар астационар аҿы, нас иара иауа алҵшәа, иауа алҵшәа даара ицәгьаны иааԥшуеит. Убри аҟынтәи, нас ирацәаҩны рышьҭаҵара амомент ҟалеит. Урҭ иаразнакала уажәы аинфекциатә хәышәтәырҭа ҳарҭәит, иара убас иҭәуп агоспиталь, нас аурысцәа рҟынтәи иааны иҟоу авоенный госпиталь ҳәа уигьы ҭәуп. Иара убас арҭәра ҳалагеит инфекциатә госпиталь Гәдоуҭатәи. Ачымазара ҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп алаҵа ҟазҵахьоугьы. Аҳақьымцәа излазгәарҭо ала, урҭ ачымазара еиҳа имарианы ирхыргоит. Убри аҟынтә, ковид-19 аҽацәыхьчаразы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аҭышәынтәаларазы алаҵа аҟаҵара хымԥадатәиуп. Абри аинтернет оума, ҽаџьароума, уахьнеилакгьы, авакцина иалацәажәоит иаауҭаху зегьы-зегьы. Ахы-аҵыхәа здыруагьы, иззымдыруагьы, зегьы-зегь. Ус акәӡам, сшәыкәыхшоуп, ҳажәлар абри иашаҵәҟьаны, абри ачымазара иаҿагыланы, иаиааиуа инызкыло ҳәа акраҟазар, иара авакциноуп. Абри ззаҟаҳҵаз авакцина зегьы-зегьы ауаа чымазарада гәабзиара рыманы убыс амҩаԥысра иаҿуп, аха аӡәыр ихьзаргьы абри ачымазара иаҳа иԥсыҽны ирхыргеит. Ачымазара ақәра змоу, абри ахронически ачымазарақәа змоу ҳәа убырҭ ауаа авакцина ззаҟаҳҵаз, ибзианы ирхыргеит, абас иамыргәаҟӡакәа. Уи иаанаго убриоуп, авакцина аус шауа даараӡа агәра ҳнаргеит, иаҳнарбеит лабҿаба. Аҳақьымцәа есыҽны алаҵа аҟаҵаразы ааԥхьара шыҟарҵоугьы, ҳтәыла ауааԥсыра рҟынтә уи ҟазҵахьоу маҷҩуп. Избан, изырҭахым ҳәа шәҵаауазар, уи агәра ҳгаӡом рҳәоит. Апрививка ҳәа изышьҭақәоу аҟаҵара мап ацәыскуеит. Ахаҭабзиара ҳаздырам, излыху ҳаздырам, иҳалаҳҵо зҩак ҳахьчоит, зҩак аҿынтәи ҳәа иҳалаҳҵо ҽа зҩак акәзаргь ҳаздырамда, иаҳзымдыруа шԥаҟаҳҵагәышьари? Коронавирустә инфекциа ҳәа изышьҭоу мацара апрививка акәымкәан, вообще прививкақәа зегьы иҟоу мап рцәыскуеит сара. Аха иҟоуп иара убас зааигәа-сигәа иҟоу ирызхәыцны алаҵа аҟаҵара хымԥадатәиуп ҳәа азызыԥхьаӡо. Сыԥшәмеи сареи иҟаҳҵеит. Ажәларгьы рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, иҟашәҵа, шәрыхәамԥшын, иҟазымҵо зегь дара рхы иацклаԥшны, ахәыҷқәаҵәҟьа абыржәы ачымазара иалагеит, ирыцҳами, ҳхы ҳахәароуп, иҟоу шәымбаӡо ҳазҭагылоу аамҭа, зегьы сшәыҳәоит, иҟашәҵа алаҵа. Сара сықәра ахьнеихьоу ала, исхәыцит, иҟасҵар иаҳа еиӷьуп ҳәа. Ианрылаҩ ауаа иҟаҵатәуп, иҟаҵатәуп ҳәа, нас авакцинагьы ара ианаанага, иҟаҳҵеит, уажәшьҭа ааԥын, март аума, апрель аума азы иҟаҳҵеит. Шәара аҿкы чымазара шәхышәымгаӡац? Цырак акгьы схысымгац, иара алаҵагьы зынӡа иснымԥшӡеит, ашоурагь снамҭеит акымзарак, даара имарианы исхызгеит. Шәара алаҵа ҟашәҵахьоума? Сара иҟасҵеит актәи, абри Спутник V аныҟаз, актәи, нас исыхьит ари ачымазара, исыхьын, нас анализ аныҟасҵа, иаразнакала ирдырит, абри антитела, аԥсышәала ихьӡу сыздыруам, антитела, аукол ҟауҵам актәи рҳәан исҳәеит. Ну, ачымазара схызгеит сара, исхызгеит имарианы. Имарианы 37, 15 рҿынӡа ихәнеит, уаҳа имхәнаӡеит. Егьыс нас аврачцәагьы нас имарианы салҵит сара. Шәара шәгәаанагарала иахәҭоума алаҵа аҟаҵара? Сара бсазҵаауазар, абри аҩыза ачымазара ҿкқәа, ну, ҭоурыхла, абри атеатр аспектакльқәа, ҳамхәмаруа жәытәӡатәиқәа, абри аҩыза ачымазара ауаа абас аулицақәа рҿы икажьны иԥсны иҟамло иҟазҵаз алаҵоуп. Ақәыӡбрагьы аҭахӡам, алацәажәарагьы аҭахӡам, уаҵәы ихкылсуа, уаҵәы ашьҭахь ихкылсуагьы ҳәа абарҭ ирҳәақәо уҳәан-сҳәанқәа интернет иану зегь кымзарак агәра згом, хымԥада иҟаҵатәуп алаҵа. Хәыҷгьы дугьы аҭагылазаашьа змоу, иахьа иахынӡаҟоу аҭагылазаашьа иҟаҵатәуп алаҵа, иахьа адунеи иахынӡанаӡааӡауа ироуп ари ачымазара еиқәзырхо. Анаҩсгьы абас еиԥш алаҵаҟаҵара ԥсыҽны имҩаԥыслар иҟалап ажәлар рҿаԥхьа алаҵаҟаҵара дҵаны иқәгылар. Убри иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иара раԥхьа нас иалагар абарҭ аорганизациақәа ҳәа иаами, аҳәынҭқарра иаҵанакуа аорганизациақәа рҿы ирыдырҵар, абри ҟамҵакәа шәааи роуӡом ҳәа, абри аҳәынҭқаррақәа зехьынџьара убри аҩыза абыржәы иаҳбоит, иҟоуп. Урыстәылоума, Ҭырқәтәылоума, зехьынџьара ҳахьахәаԥшуа иаҳбоит, ауниверситет ахь ахәыҷқәа анеиуазар, аҵарахьы ахәыҷқәа анеиуазар, вакцинада инарышьҭӡом, аусурахь инеиуазар, вакцинада инарышьҭӡом. Нас убри атемп ала убыс иҟарҵар, ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ачымазара иахҟьаны аҭагылазаашьа уадаҩуп. Ахәышәтәырҭақәа рҿы ачымазцәа рхыԥхьаӡара еиҳа иацлеит. Аҳақьымцәа ааԥсарак ҟамҵакәа уахи-ҽни аус руеит. Ауааԥсыра рышҟа аҳәара ҟарҵоит иахәҭоу аԥҟаррақәа ирықәныҟәаларц, хырҩа арымҭарц ргәабзиара. Шьазина Ханагәыԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәаахәҭра агылхратә палата ақалақь Ҭиберда имҩаԥысуаз актәи жәларбжьаратәи аҿар бизнес-форум рҽаладырхәт. Уахь аԥхьара рырҭеит Ҟарачы-Черкесск ахәаахәҭра агылхратә палата ахаҭарнакцәа. Иара мҩаԥысуан жьҭарамза 8 инаркны 10-нӡа. Иааидкыланы афорум 150-ҩык аусҭкылаҩцәа ҿарацәа алахәын. Аԥснытәи аделегациа иалаз рхы аладырхәт афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгаз абизнес-тренингқәеи амастер-классқәеи. Афорум хықәкыс иаман абизнес знапы алаку аҿарацәа ацхыраареи адгылареи рыҭара. Аԥснытәи аделегациа Ҟарачы-Черкесктәи ахәаахәҭра агылхратә палатеи «Сара сбизнес» захьӡу ацентри ирҭааит. Рколлегацәа русура гәарҭеит, анаҩс аҳамҭақәа еимырдеит. Афорум аиҿкааҩцәеи асасцәеи акыр азҿлымҳара арҭеит аԥсуа аалыҵқәа рыстенд. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа дидикылеит аҭҵаарадыррақәа рдоктор, аинженертә ҵарадырразы Европатәи ауаажәларра алахәыла Хосе Карлос Лоуренсо Кәадрадо. Аиԥылараҿы иалацәажәеит ҳаамҭазтәи аҵарадырра. Арҵаҩцәа разыҟаҵара аус аҿы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет раԥхьаӡа игылоуп. Убри азы Португалиатәи аҵарауаҩ агәахәара изцәырҵит атехникатә занааҭқәа аҿар радыԥхьаларазы аҭыԥантәи астудентцәа идыррақәа рыцеиҩишарц. Раԥхьатәи алекциагьы жьҭаара 15 рзы дырзаԥхьоит. Азанааҭбжьаратә ҵарадырра дазааҭгыло аректор Алеко Гәарамиа иҳәеит, ҳтәылазы уи иаҭахны иҟоу шакәу, уи аизырҳаразы иҟаҵахо ажәалагалақәа дышрыдгыло. Аиԥылара ахыркәшамҭаз уи алахәылацәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа еимырдеит. И смотря на ситуацию, я понимаю, что вы делаете всё, чтобы получить международное признание. И я считаю, что Евросоюз приложил много усилий для этого развития. Международного признания, имейте в виду. Если вы хотите, я могу поговорить более точно о методах развития и международного признания. И мы можем вместе работать над тем, чтобы сделать ваш университет ещё лучше. Но кроме того, что я являюсь международным преподавателем, я являюсь представителем Политехнического университета в Порту. Я знаю, что вы мало знаете о Португалии, португальском языке. Я буду очень рад приветствовать вас в Португалии как ректор Абхазского государственного университета. Аԥсны аҵара, абызшәатә политикеи рминистрреи Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакреи абитуриентцәа рзы алаҳәара ҟарҵоит. Урыстәылатәи иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭало рыҽҭаргалароуп ҳазҭоу ашықәс аԥҵарамза 1-нӡа. Абри аамҭа иалагӡаны аҽҭагалара иахьымӡаз анаҩстәи аетап аҽалархәра азин рымаӡам. Уажәы шәекранқәа рҿы ижәбо аелектронтә адрес ала аҽҭагалара шәылшоит. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ақалақь асоциалтә еиқәыршәаразы аусбарҭа аусура аанкыларазы адҵа инапы аҵаиҩит. Уи ҿҳәарас иамоуп ҳазҭоу ашықәс ԥхынҷкәын мза 31-нӡа. Иаԥҵахоит 10-ҩык рыла ишьақәгылоу акомиссиа ақалақь ахадараҿы аус зуа. Урҭ рнапы ианҵахоит асоциалтә еиқәыршәаразы аусбарҭа инанагӡоз аусқәа реиҿкаара. Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳабла ихыркәшоуп амҩақәа реиҭашьақәыргыларазы имҩаԥысуаз аусурақәа. Иааидкыланы араҟа абӷанҷ ықәԥсаны еиҟарартәит 15 километр рҟынӡа ақыҭа мҩақәа. Ҭоумышь аҳабла иалсу ақыҭа мҩа аиҭашьақәыргылара хацыркын 15 мш раԥхьа, аха иҟаз амшцәгьақәа ирыхҟьаны иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа рымҩаԥгара азалмыршахеит. Аҭыԥантәи анхацәа ражәақәа рыла, аҵыхәтәантәи аамҭазы араҟа аҭагылазаашьа зынӡа иуадаҩхеит. Аҵаҩцәа ашкол ахь изго автобус мҩасыртә иҟамызт. Ари ахәыҷқәа ашкол ахь изго автобус абри амҩала ицароуп, нас цаҟа илбааны Кәтол ацентр ахь. ицәгьамкәан амҩақәа, амашьынақәагьы, ашоферцәа рхаҿы асааҭ уаҳа рҭахымкәаны ҳҳәатәы харҵеит, аусура иаҿуп, иахьа иалгоит абарҭ амҩақәа. Даара ибзианы аусура иаҿуп. Амҩа анумоу, инеицәа ус ыҟаӡам. Ушьҭа ахәыҷқәагьы ашкол рҭаацәа иагдырхаӡом, автобус амҩа аатит, амҩак акәӡам, акы, ҩба, хымҩак аатит. Амҩа аиҭашьақәыргылара мҩаԥнагон Очамчыратәи амҩаргыларатә усбарҭа. Аусурақәа ирыдгалан аусбарҭаҿы иҟоу атехника зегьы. Арҭ амшқәа ирылагӡаны Ҭоумышь аҳабла еиҭашьақәыргылан 15 километра рҟынӡа Абӷанҷымҩа. Амҩа анеиҟарартә лакь анаҩс, аҩар иамыӡӡарц ажрақәа аваргеит. Ҳалагажьҭеи 15 мшы аараҵоит, аха амшқәа иахҟьаны подряд аус ҳзымуӡеит. Иахьа, ну, седьмой, абыжьбатәи мшуп аус ҳауижьҭеи. Иахьа ҳалгоит аусура. Ҳанааиз вообще машьына зныҟәаӡомызт, амҩақәа акын. Полностью ҿыц иԥҟаны ихьықәҳаԥсаз аҩыза аҭыԥқәагьы ыҟоуп. Аусурақәа рымҩаԥысшьа ахылаԥшра иҭон араион ахада Беслан Бигәаа. Анхацәа иазгәарҭоит ари аҳаблаҿы 40 шықәса раахыс ишьақәдмыргылацыз амҩақәагьы шыҟоу. Иҭабуп ҳәагьы рарҳәоит рпроблема аӡбара иахаҵгылаз зегьы. Абри 1992 шықәса аибашьра ианалага инаркны, абра ҳара ахада, амҩа ахада абри акәын ицоз. Аибашьраан даара ибзиаӡаӡангьы иҳахәеит. Абри ҳамамзар, аибашьраан даара ҳусқәа иарӷәӷәон. Абри амҩа Кындыӷ ақыҭа, Аҭара ақыҭа, абарҭ зегьы ақыҭақәа зегьы-зегьы абырсынтәи акәын ишныҟәоз. Иахьагьы абырсынтәи ауп ишныҟәо. Иахьа идуӡӡан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит сара, ҳглава администрациа аԥхьа дҩаргыланы, шәарҭ аџьабаа збо зегьы-зегь. Идуӡӡан иҭабуп ҳәа хынтә ҳәа шәасҳәоит абри амҩа ахьаҳзыҟашәҵаз. Ахацәагьы, аҳәсагьы, ҭакәажәгьы, абыргцәагьы зегьы иҭабуп ҳәа шәарҳәоит. Ас еиԥш аусурақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп араион егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жьҭаара 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, уахынла маҷк ақәа леира алшоит. Уахынла 9-14, ҽынла 19-24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.